Kɔn ɛ share kɔn ɛ ti ci bɛ rɛy tɛm. Dee kɔn share kɔn ɛ ti ci bɛ rɛy jɔk kɛ pɛth. Lorɛ rɔɔdɛ. Mal mi gɔaa muɔc, mal mi gɔaa yɛn thin. Maulana, mal mi gɔaa. Gatwec malɛ, malɛ, yɛn thin. Canɛ share, canɛ share. I don't know connection ŋu kɛ rɔɔdɛ. Dee kɔn share. Gua dee kɔn share mi kɔn cop ni di kuɔr dee tok. Mister Kɔŋ, malɛ. Cuɔl, cuɔl, yɛn a thin malɛ, malɛ, thank you. Gua, thank you. Ci lɔc tɛth. Cɛ ner kɛ malɛ gua̱n ni kun dial ti yɛn thin. Ti kä Africa, ti kä America, ti kä Europe, wi̱i̱ dial ti yɛn thin, cɛ ner kɛ malɛ gua̱n ni kun dial. Lar yɛ malɛ, kä lar yɛ tɛth luac kɛ rik dial ci kɔn ti thin ti kɛ guam bɛr kɔ canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kɛ nhiam dee lar cä jiany ɛlɔ̱ŋ bɛ kan mɛn kɛ yɛ. A walɛ ci lɔc lɛ tiɛm kɛ ca lɛ nhɔk di tɛk mi dee lɛ bɛ lar kɛ di dial lɛ rɔɔdiɛn di kɛ community dan. So gua wä nɛnɛ mi tëëk mi lɛ rɔɔdɛ. Kä ti ran kɛ ŋäc mi dɔ̱ŋ dee lɛ go̱o̱r dee lar kiɛ tëë mi dee na luäk kɛ jɛ dee go̱o̱r dee ruac thi̱n. So tɛɛ lɔcdä kɛ yɛn diaal gua̱n kun diaal ti yɛn thi̱n ɔ, yɛn i̱ diaal la video ni a share, yɛn i̱ diaal la comment. So lar yɛ tɛth lɔc jɛ lat mɛnɛ go̱o̱r yɛ ban lat kɔn diaal. Ɛn a walɛ bä ruac kɛ diɔk. Mɛ nhiam, bä ruac ti bä luäk ba kam dämaari Panɔm la ram min la ŋi̱i̱c kä Nuer Bible. Go̱rɛ bä luäk ba kamɛ. It's not a something bad, but yɛ bɛ duni ko guic la jɛn mi bɛ wä naŋ kɛ duɔ̱p jiɛk. But at least go̱rɛ dee muc dee advice kɛ duɔ̱p dɔŋ. Mi go̱rɛ jɛ loc duɔ̱p dee ŋuak loc kɛ duɔ̱p dɔŋ dee rɔŋ kɛ dee rɔŋ lɔc ram dɔŋ jɛ. Ki duɔ̱p dɔŋ ca bä guic kɛ jɛ nɛ take a personal problem kɛ ram mɔ. So jɛn a nhiam nɔmɔ go̱rɛ bä ruac thi̱n. Mɛ rɛwdɛ, dera kui̱ South Sudan, like, kä political lɛ rɔmɛ, kui̱ nɛɛni tin kɔn tin te kui̱ nɛɛni tin la gua̱n tɛɛr kɛ ji̱. Nɛy tɔ̱ go̱rɛ dee kɛ la duɔ̱ɔ̱r. Go̱rɛ jɛ nɛnɛ dee kam kɛ bɔ la car dee kɛn ku guic bɛ ta̱a̱ ran lɔ guic kɛ jɛ ram ci video dee cɛ nɛn. Diɔ̱ɔ̱diɛn dee ra kui̱ Gambɛl kä tin bi tuɔɔk tin wä ben. Kä cikɛ thiak ɛlɔ̱ŋ kä bikɛ rɔ ni lar kɛn in da̱r rɔw ti. So go̱rɛ jɛ mi ji̱ ram mi ciɛ jɛ nɔmɔ go̱rɛ bi cu guɔ̱r bikɛ cu liŋ kɛn diɔ̱k ɛ tɔ̱ tin go̱rɛ rɔ jɛ kui̱diɛn. Mi nhiam ca lar yɛ daa com daa kui̱ dämaari Panɔm. Yɛn diaal kɔn diaal ŋäc kɔn Kuoth thilɛ ram kui̱ Kuoth gua̱a̱th tëë thi̱n. Ɛn ni da̱ŋ rɛw ti tëëk mi cɛ nɛn, kam gaat cuali Panɔm kɛnɛ dämanan Gatluak Buɔ̱m Pal. But ca nhɔk bä riɛth thi̱n ki ca lɛ nhɔk tëë bä lɛ lar thi̱n. Kä Kɔn diaal cɔl kɔn rɔɔdan ni Christian ni kiɛ kɔn diaal Christian ni. Thilɛ ram kɛl mi leny raan kiɛ tëëkɛ mi te mi ŋäcɛ lɔ̱ŋ rɛy ciaŋ kuɔrä Kuɔth. Mi dee lar nɛnɛ lany ji̱ kɛ ŋäc Kuɔth kiɛ lany ji̱ kɛ kui̱ Kuɔth kiɛ lany ji̱ kɛ nɛnɛ Kuoth tëë nɛnɛ. Kɛ kamdu yɛn ɛ Kuoth thilɛ ram rɔ̱ŋ thi̱n. Cäŋ kui̱ci ram mi ca wee lɔk Kuɔth. Kui̱ci kam ram mɔ ni kɛn Kuoth. Ci dee rɔ̱ŋ kam ram kɛn Kuoth. Guɛy jɛ mi ciɛ jɛn ɛmɔ tëë thi̱n. Ɛn kuɛ la mi ɛn kɛ rɔɔdɛ kuɛ jɛ. So ci wä kuɔt depend Gatluak Buɔ̱m Pal. Ba ruacɛ kɛ min cä nɛn kɛn min cä liŋ. Gatluak mi tëëkɛ duer dee lar ji̱n tëëkɛ duer. Gatluak mi tëëkɛ cuɔ̱ŋ dee lar tëëkɛ cuɔ̱ŋ. Panɔ mi tëëkɛ duer dee lar tëëkɛ duer. Panɔ mi tëëkɛ cuɔ̱ŋ dee jɛ tëëkɛ cuɔ̱ŋ. That's the jɛn gua̱a̱th ta̱a̱ ta̱a̱ cɛn wa̱a̱ kɛ min ca lar ram mi dɔ̱ŋ. Ba tëëkɛ mi cä kulɛ nɛn ɛlɔ̱ŋ. Video ni Gatluak kɛn diaal cɛ riwdiɛn ŋuan cɛ kɛ guic. Video ni Gatluak ta̱a̱ cä kɛ guic kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ cä kɛ analyze kɛ jɛ wä nɛnɛ. Jɛn kɛn min bɛ raar kɛ cäŋ kɛɛl bɛ lar ji̱n panɔmä. Ŋi̱i̱ci na te nɛmɛ nɛnɛ. Yɛn Christian pal Christianity. Cɛ ja latdɛ. Jɛn la latdɛ ni carɛ la jɛn. Like, a car ŋi̱thä dɛ mɛ bɛ raar ɛ carɛ dɛ la jɛn, jɛn Gatluak. Ɛn ɔ bi ɔ ka̱n, kɛn ɔ ci bi ka̱n. It's up to you. Cɛ ram dɔ̱ŋ cɛ go̱r. Ɛn ɔ bi päl. Ɛn Christianity kɛn ɔ ci bi päl. Cɛ Gatluak go̱r. Kä cɛ question cɛ go̱r. So kä wee jɛ wä nɛnɛ ci ji̱ dämaar panɔm. Ta̱kɛ question ti gɔn go̱o̱rä bä ji̱ thiecɛ kɛ dɔ̱ŋ mi ci jek bikɛ loc ji̱ yɔ bikɛ loc kiɛ mi ci jek cikɛ bi loc bä bikɛ liŋ bikɛ cu liŋ kɛ duɔ̱p ci jek bikɛ liŋ kɛ jɛ. Ci lat wä nɛnɛ ɛn lo̱k ni wä Gatluak la Christianity lo̱k ni wä nɛnɛ wuɔcɛ na go̱o̱rä wuɔcɛ na kɔr Yecu kiɛ wuɔcɛ na kɔr Kuɔth kiɛ yɛrɛ wi̱n nath yɛrɛ wi̱n ŋuɛnɛ ti go̱o̱rä dee Kuoth kui̱c kɛ kɛ. Okay. Mi lo̱k jɛ wä nɛnɛ ŋuɛ̈ni ɣöö dee kɛn Kuoth dee kɛn kui̱c kiɛ Gatluak Buɔ̱m Pal ŋi̱i̱cä na kɔn ɛn di ba Christian di ba päl bi na luny piny bi na luny bi na ba Kuoth ba bany piny bi raan lan nyin kɛ ti kɔŋ ki go̱rɛ ba lat. Jɛn lo̱k in nɔmɔ jɛn gaŋ i̱ kɛ ci Gatluak nɔmɔ dee lat cɛ ŋuɛ̈ni bi woc kä ta̱a̱ Christianity kä. To me diɛw jɛ ni diaal pal kɛn Kuoth. Thilɛ ram ci ji̱ moc lua̱ŋ. Kän Kuoth ji̱ jiök ɣöö nɛnɛ ji̱n wä gaŋ nɛɛkä kɔn nɛy diaal nɛy Christian diaal lo̱k kɛ nɛɛ Kuɔth. Go̱o̱r ɣöö nɛnɛ biɛ nyuɔ̱th lua̱ŋ ci Kuoth ɛ kam ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ mi tëë mi ca nyɔt mi tëë ca nɛɛkä ca kɛ nyɔt ji̱n panɔm. Ram ni a riɛɛki bi na wä la riet ti da riet kuäthä. Kiɛ riet ti dee jɔc kɛ ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ cop kä personality ran. La Kuoth kam dee kɛnɛ Gatluak ci dee rɔŋ thi̱n. Gatluak mi tëëk mi lätdɛ la mi jiɛk. As long kɛnɛ puɔ̱nydu kɛnɛ nyɔt personally guɛy jɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ di wä nyɔt kɛ jɛ la nyɔt ni personality dɛ. You know, di depend jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ di lat kɛ jɛ mi ci puɔ̱nydɛ Gatluak dee nyɔt cɛn ci ma jɛ cudu cɛ ja kɛkɛ mi ruacɛ. So guɛy jɛ nɔmɔ ti yɛn kɛ personal problem yɛn ɛ Gatluak. Ko̱nɔ mi lot rɔɔdɛ kɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba Christianity ba nhɔk kɛ Christianity lot ni ɣöö nɛnɛ kɛ ni di kinds ni di gɔaa lo̱ckiɛn ni di ja̱ŋ na kɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ ben kɔr Yecu. Duɔ̱ɔ̱p la loc ji̱ Gatluak kɛ jɛ mi jɛn la loc ji̱ na kɛ jɛ thil duɔ̱ɔ̱p dee na ben kɔr Yecu kɛ jɛ dee na bar rɔɔdiɛn kɔr Yecu. Weri ko̱di. Ko ji̱n la luci la wä nɛnɛ personality ran la wa kuäthni ran la tin ran jɔr. Jɛn a jak wä naŋ piny ni bär diaal ci kɛn cu post ciɛ ci mi gua ciɛ lat. So jɛn a go̱o̱ri jɛn motive a go̱o̱ri ko nɛnɛ dɔ̱ŋ you will get support. Ka outsider kɛn di kɔŋ ko guic jɛ ci thil support kä Nuer community. Lɛ di mi ci jɛn a mɔ ko nɛnɛ ba i support a bär. Ko ci wä lat nɛnɛ ji̱n ci mun. Gaarɛ cuali a jabi wulero ci kɔn naŋ. Ci wä kä basket ci pel, ci wä kä music ci pel. Tɔtɔ kɛ diɛ mi lat kɛ a personality Gatluak. Go̱o̱r ni dɔ̱ŋ bi Gatluak kɛc. Ci go̱o̱r ni dɔ̱ŋ bi support lɔ jɛ kä bär ci mi ci jɛ kä bär. Ca post ko jɛn a go̱o̱r kɛnɛ. Lɛ di ɛn a mɔ intentionally. Ko dɔ̱ŋ tim bi ji̱ luäk thi̱n. Wee jɛ. Gatluak ci bi nil dɔɔni ko nɛnɛ ci lat jɔr ki ci ca thuɔk ci kɛ lat. Ji̱n mɛ Gatluak mɛ tɛrɛ ko̱r kɛ bär tɛ ci munɛ dɛ naŋ. Kɛ ber ber sɛp ci te wi̱c. Ɛn ɔ te Gatluak a ber te Gatluak a cuɔ̱ŋ kui̱c yɛ. Ko lat yɛn nɛnɛ cɛ muran dɛ mac. You don't know that ɣän nɛ macɛ ni mun ran kiɛ dam macɛ ni mundɛ. Ci te ji̱ Gambɛl. So di lɛ kɔn thiec. Di question lɛ kɔn go̱o̱r nɛ bik na lɛ thiec nɛ nɛ Gatluak lɛ macɛ ni mun bärɛ nɛ kiɛ macɛ ni mundɛ. So di lɛ thiec kɛn te Gambɛl. But mi lɛ liɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ kɛ ɣän nɛ nɛ to challenge Gatluak. Nɔmɔ is not the way for Christianity. Ci jɛn duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ dee Christian. Dee ram mi cia ra cia Christian dee loc kɛ jɛ. Kɛ wi̱c i̱ kɛ ci la Gatluak ci Christian. Guɛy jɛ ci ram mi la, mi jɛn ram la Christian ci ran dee loc jɛ nɔ. Di loc kɛ way mi dɔ̱ŋ dee loc. Di loc kɛ duɔ̱ɔ̱p Bible. Di loc kɛ Bible. Di kɛ kueny piny kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ. Dee wä lɔc nɛn di kɔŋ jɛ kä dee wä lɔc da kɔn di kɔŋ tin dɔ̱ŋ go̱o̱r wä nɛnɛ. Dee nɛ ji̱ liŋ. But mi lat di ni wä nɛnɛ Gatluak ci te nɛnɛ ci basket guɔ̱ɔ̱r ci pel ci wä kä music ci pel. It's not the way they respond. Kɔ ci kuën yɛn in Gatluak, it's a debate. La duɔ̱ɔ̱p guak Christianity bi lat. Yɔ mi ci lat lɔc nath Gatluak yɔ in lat jɛ jiɛkɛ in Christianity. Kä ci lat gua. Bia da̱ŋ ni na. Bi ram mi guic bi wä kɛ car Gatluak, bi wä kɛ car Gatluak. Bi ram mi wä kɛ car, cuɛ caru bi wä kɛ caru. It's not about nɛnɛ bi wä personality Gatluak. Bi Gatluak bi wä lat jɔr, bi wä kueth. Kiɛ bi wä jak wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bi support kulɛ jek. Cɛn guic nɛnɛ nɔmɔ bɛ ji̱ luäk. Cɛn guic bɛ ji̱ luäk. Kä cɛn guic nɛnɛ jɛn way dɔ̱ŋ di na ŋi̱i̱c kɛ jɛ. To Nuer community kɔn nɛnɛ ŋi̱i̱c Bible ciaŋ. So mi ŋi̱i̱c Bible ciaŋ mɛn bä lan ni thiec kɛ question ti duŋ guic di luɔcɛ. Mi tiɛ mi guic mi ŋɔŋ kä Bible mi guic ci wä lɔcɛ wa di thiec personally. But na ci kɛl. Dee Gatluak go̱o̱r dee lat dee ŋi̱i̱c dee lat la jɛn personally. Di ŋi̱i̱c du di lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ di lat kɛ jɛn. But mi wä kuëth ni ji̱n, lat ni Gatluak jɔr kä cɔl rɔ Christian jɔɔc ɛn nɛ bä Christian dudu ba question. So ba question bä cɛn bä guic ji̱n Christian mi thuɔk. Kɛ Christian ram tekɛ päl piny, ram tekɛ päl luac piny, cäŋ ca lɛp kɛ mi jiɛk la ja dɔny piny. Cä ja go̱o̱n jɛ bɛ loc kɛ mi jiɛk. Kɛ mi guic jɛ mi jiɛk ci Gatluak lat ɔ di pal rɔ piny di loc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gua. Mi dɔ̱ŋ dee wä lɔc Gatluak kɛ jɛ. Mɛn mi dɔ̱ŋ di Gatluak di convince. But mi jɔc kɔn nɛnɛ ci Gatluak ci bi lɛl. Once ŋäc jɛ bä ni kä Bible ca wä lun ram mi di̱i̱t. Lun di̱i̱t ku kiɛ lun ram mi di̱i̱t ni jɛn kä ji̱. So Gatluak di̱i̱t ni jɛn kä ji̱. At all kɛ run. Obviously ci Gatluak cɛ jiɛk ti mi jiɛk ŋu cɛ duer ji̱. Ci dee loc kɛ action mi go̱o̱r wä nɛnɛ dɔ̱ŋ di Gatluak di la riet jiɛk kɛ jɛ. Ikɛ wä nɛnɛ bi support kulɛ jiɛk kä bär bi lɔc kulɛ tɛth. Nɔmɔ ci wee. Once dee guic nɛnɛ nɔmɔ diɛ wä jɛ kini Bible kini liŋ agua ko once mi ci Bible ci liŋ agua. Cäŋ ci Gatluak duɔ̱ɔ̱p duer ci dee loc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ kui̱ ca lec ni Gatluak kɛ jɛ. Di luth di kueŋ piny ko ca wä lunh ram di̱t ki lunh gur kɛn muɔr. So even though cäŋ ci gur Gatluak ram di̱t kä jɛ. So a jɛn mi ciec jɛ nɔmɔ go̱o̱r dee kam jɛ mi lor rɔɔdɛ. Ji̱n thil i̱ luaŋ kɛ ɣöö di Kuoth di ɛ ɣɔr. Nɛy diaal kɛ nɛy anɛ Kuɔth. Christian kɛn diaal kɛ ji̱ Kuɔth. Ɛŋu la ji̱n ben ji̱ raar kä ruaadu mɔ bi Gatluak ben challenge kä ruaadu ci Christian di kɔŋ ci kɛn. Ci kɛn ruac. Ci kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ŋi̱ny. Ci kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ tëëk mi leny Gatluak. Ci kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ŋi̱ci gɔ̱r ɛlɔ̱ŋ. Ci kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ tëëk mi dɔ̱ŋ mi Christian di kɔŋ nɛnɛ. Ɣöö ŋäc kɛnɛ Christian di kɔŋ ŋäc kɛnɛ gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ Gatluak mi jay ni Kuoth. So ci ɛn bi bä luäkä. Ci ɛn bi bä nɔɔrä. Ci ɛn bi bä luäŋ kɛ käp cuɔ̱ŋ. Ram bi käp cuɔ̱ŋ ŋa? Ɛ jɛn puɔ̱ny Kuɔth kun ala cak ala jɛn. Puɔ̱ny Kuɔth cak na ala jɛn, jɛn tekɛ luaŋ kɛ wä dee kɛ luak dee thiec kɛ wä jɛn cak kɛ luak. Mi jɔc kɔn jay kɛ luak ni Kuoth. But kɛn tin cɛ liŋ kɛ ruac ni kɛ luak kɛn diaal. Cɛn liŋ wä nɛnɛ kɛ luak ca jay ni Kuoth. Kɛn ala ru Kuoth thilɛ jɛ. So kan liŋ nɔmɔ thokdɛ. So sometimes mi cɛ duɔr lat ya cɛ cɛr lat ya cɛ nyuɔth ciö nɛ dɔ̱ŋ dee Kuoth dee thil. Dɔ̱ŋ dee ran ŋi̱i̱c dɔ̱ŋ di kan kɛ lɔɔdu la ji̱n. So wan kä ruac di rɛ thiec nɛ Kuoth jathin wal thilɛ jɛ la thok. Ɛŋu cak ji̱ mɔ, ɛŋu yiëë kɛ ji̱ mɔ mi thilɛ Kuoth? So this is easy math. So nɛ diaal ti kɛn diaal kɛ nɛ Kuɔth. Kä ji̱n dämaar panɔm ɛn ɔ bi duɔr wa loc personally. Yɛn ɛ Gatluak la buɔk kueth ni jɛ. Nɔmɔ ci ciaŋ Kuɔth a go̱r. Ciaŋ Kuɔth a wä nɛnɛ bi ram ci lät kä mi jiɛk bi päl kä. Ram ci lät kä mi jiɛk ci bi loc kɛ duɔ̱p bi jiɛk. Which is kɛ guic ɛ Gatluak ci mi jiɛk cɛ lɛl. Mi ci Gatluak ci loc kɛ, mi ci Gatluak mi jiɛk cɛ lɛl. Ci loc kɛ duɔ̱p mi jiɛk. Loc kɛ duɔ̱p mi gɔaa kiɛ kɛ duɔ̱p luthä. Mi dɔ̱ŋ mi ni ti kɔn ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ, okay. Ciaŋ Christian ti ti gula jɛn ɛmɛ. So cä thuɔ̱k kä ji̱, cu Kuoth cu depend, kä cu Christian ni cu kɛ depend. Kɛ bi nɛ guic kɛ guic dɔ̱ŋ ba guic ɣän nɛ ji̱n ti kɛ personality problem in Gatluak. Kä mi guic yɛn nɛ you want to depend the Christianity, ku depend through Bible kiɛ ku depend kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ, ci Gatluak cu de ci kɛ kɛ jɛ. So, a jɛn duɔ̱ɔ̱p mi di jɛ advice kɛ jɛ mi thil mi jiɛm mi go̱o̱r di lar jɛ. Wä kɔn gɔaa. Nhɔkä nyin ku sometimes Mi ji̱n Christian ci ji̱ ram da̱ŋ la gak. Ca kɛc ji̱, ci locdu a jiäk. Ram ci lat kä mi jiäk la loc ni kɛ duɔ̱m gɔaa bi ram bi nöŋ puɔ̱nydu. So ni go̱o̱ri ni na. Ti guam ŋi̱i̱c Bible gɔaa go̱o̱ri ni kɔ bi ni gua̱a̱ ti thi̱n. Mi ci guic ti ni raar. Go̱o̱ri ni kɔŋ kɛn go̱o̱ri tɔ. So kɔnɔ, jɛn mɔni dee lar ji̱ mɔ. Puɔ̱nydu bä di Gatluak bä di yɔt rɛ bä kɔ di in kä Australia kɛl. Di lɛ ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱p kɔ di nöŋ gua̱a̱ ti thi̱n, di nyuɔth ɣän ɛmɛ kɛn ɛmɛ nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Ki di in ruac bä kɛ puɔ̱nɛ. Instead of bi Gatluak challenge kä bär, inɛnɛ ji̱n ci basket tok, ci mun wut cɔal a jabi mot lu lero ci naŋ. That's to get the support. That's ko kua i̱ post piny ni bär diaal. Ɛ jɛn a go̱o̱ri kärɔa thil mi dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn tension a go̱o̱ri kɔn ŋuɛn a ŋäc kɔn rɔ̱dan. So ɛ jɛn a cɛ guic ɛ jɛn go̱o̱ri nɔmɔ. So nɔmɔ cɛ jɛ bi luäk a zone nɛ ji̱n Christian mi ŋi̱i̱c na kä community. So video rɛ go̱o̱ri jɛ bia jɛ kä jɛ panɔm bɛ wä jɛ kiɛ dɔ̱ŋ a friend bä bɛ jɛ kä yɔk kɛ kua tɔt bi ben. So ɛ jɛn a go̱o̱ri dee lar jɛ. Min dɔ̱ŋ, min rɛwdɛ min go̱o̱rä dee lat. Bä kulɛ ben duŋ Gambɛl kɛ jɛ, duŋ Gambɛl a lath jɔk tɔ dɔ̱ŋ go̱o̱r yɛn liɛŋ ni yɛn diaal. So, min dee riet thin dee advice dee kam ni jɛ kiɛ dɔ̱ŋ dee jɔwdɛ dee la kam ni diaal kɔn tekɛ kumɛ South Sudan ti kuar South Sudan. Ti la Nuɔri kiɛ ram mi la supporter South Sudan, ram mi la supporter kumɛ kä regime mi te thin tɛ kɛ tɛmɛ. Cɛn bi lar kumɛ ja̱a̱ŋ, cɛn bi lar nɔnɔ, kɛ cɛn bi lar ja̱a̱ŋ. So ci jɛn language go̱o̱rä bi ruac kɛ jɛ. Language go̱o̱rä bi ruac kɛ jɛ ni di tekɛ kumɛ. So ni di tekɛ kumɛ kɛn diaal a wäkä Ezekiel, a wäkä däman ni ruac gat Kuɔth kɛ friend kɛ Facebook dɔ̱ŋ bɛ lɔ jɛ kä Ezekiel, bɛ lɔ jɛ. So, Mister Ray is a friend kä Facebook gua̱a̱. Lan ti ŋuan niɛn kɛ lak a gɔr ba kan ma ruac thin duŋ South Sudan. Ba ta̱a̱ kɛ question kä ji̱ ji̱n Mister Ray. Ɛmɛni ni diaal kɔn wän kä Bol Brown Bol. Let's say ko̱r mɛ cia lar wän ɛnɛ ko̱r yin kɛ kumɛ. Kumɛ ku yɛn support kumɛ cia support dor mi cuali ja̱ŋ. Nyin yɛn kɛ ni la rebel mi cuali IO. Okay. Jɛn ɛn ni question dä. Yɛn diaal ti in kɛl kɛ Nuɔrɛ ni di nakɛ gaatkiɛn kɛ manikiɛn kɛ mänkiɛn ni tɔ̱ kɛn diaal kɛ ji̱ IO. Wala kɛn yɛn ɣa̱l mä nɛn nakɛ kɛ bä kɛ rɛy nhial. Nakɛ kɛ ni ciɛŋ. Kä ɛn nɛnɛ dee yɛn car kɛ kui̱ do̱run. Kɛ gua̱n tɛɛr mi cɛ do̱ru cɛ thuk. Kä ɛn an a ŋäth nɛnɛ gua̱n tɛɛr mi cɛ do̱ru cɛ thuk. Ŋa̱c jɛ bɛ ben cam kɛ jɔk jɔk cɛ bi päl. No matter what. Dee ji̱ nhɔk walɛ ba dee run dee ji̱ nhɔk cam nyɔk. Of course, South Sudan ɛ wecdan kɔn diaal, ɛ kumɛdan kɔn diaal, ɛn ran tëë thi̱n. Ɛŋu kanɛ liŋ kä yɛmɛ mëë ci wut cɔal wä luny cɛ bä raar cɛ lat wä nɛnɛ na̱a̱kɛ mɛ man plɛnikiɛn, mɛ detkiɛn, gaatkiɛn, mänkiɛn, ɛn ran cua jɛ päl mɛ duelkiɛn cuathɛ kɛ. Thilɛ ram kɛl mi ci bä raar kä yɛ yɛn ɛ di ku kumɛ squeeze support. Mi jɔc yɛ thuɔk ɛn mɛ ko̱r mɛ ko̱r kumɛ kä. Mi jɔc ɛ ko̱r mëë la thuɔk ɛ ko̱r kumɛ kä kɛnɛ IO. Ŋu naŋ ɣa̱l thi̱n, ŋu jakä jɛ kɔn nɛnɛ bɛ lar nɛ nakä gaatkiɛn, nakä mänkiɛn. Ɛ ben dhö cieŋ ti wayam ni ko̱r. Let's say dee ji̱n puɔ̱nydu yɛn nɛ di kɔn kul tekɛ kumɛ. Käp gaat in kɔn di nakä kiɛ ti barkɛ, minɛ kɛ käp la gaatkun. Lath kɛ kuath gan, kuath gankun. Kɔ yɛn dɔ̱ŋ ti dhorkun tekɛ Uganda, tekɛ Kenya, tekɛ ni kä ti yɛn kɛ kuɔth. Gaat in barkɛ, minɛ kɛ naŋ la gaatkun kɛn kualɛ nɛk tɔ. Di yɛ feel di. Ɛŋu di feel kɛ kui̱ community kädu mi nak kɛ nɛŋ wi̱c ɛ jɛ nɔmɔ. Kä mi jɔɔcɛ kɛ nɛnɛ community Nuɛrɛ i̱ kɛl. Jɔɔcɛ nɛnɛ lo̱k yɛn ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ IO la jiɛnɛ. Bɛ na maak bɛ na näk dɔ̱ŋ jɛn lo̱k yɛn nɔmɔ. Ɛŋu jɔɔcɛ kɛ nɛnɛ gɛp mɛ näk kɛ gaat kɛ jɛ mɔ. Cäŋ ɛ rebel mi cɛ rɔɔdɛ bar ji̱ gan kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ku la ko̱r la jakä bi cuɔ̱ŋ. Ji̱n kumɛ kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ kumɛ kuël ɛ go̱r ɛna cɛ jo̱ny ɛna. La raan ko̱r la raan a käp cuɔ̱ŋ kɛ guic yɛ ci na rɔ̱diɛn ba rɛy gan. Nikä ni mɛ ku nyiny ŋa̱t mɛ nyiny. Cikiri ni kɛnɛ Bilsikin a safet bet kɛnɛ Bilsikin a fadi. Mɛ cikɛ rɔ̱diɛn mɛ ci na rɔ̱diɛn ba rɛy gan. Cuɛ ko̱r cuɛ kap cuɔ̱ŋ Cɛ nhɔk cuɛ lo̱k nɛnɛ bɛ na bok. Cuɛ na bok ni ni nhiam mɛ cɛ lɔcdɛ waŋ mɛ cɛ guic ɣän nɛnɛ näk ni na. Cuɛ bo̱ŋdiɛn cuɛ kap cuɔ̱ŋ cuɛ bok raar. Mi ci na rɔ̱diɛn bar la ji̱ a ɣöö cik jiɛn cik rɔ̱diɛn ku bar rɛy gan. Ɛŋu bok ɛn a kɛ jam ɛŋu ca ko̱r kɛp cuɔ̱ŋ kumɛ mɔ mi go̱o̱r ni na la thok. Ci yɛn ni ti te kumɛ yɛn ni diaal in guic ɛn ɛn cia cuŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kin kɛl kiɛ cia cuŋ kɛ do̱run kɛl go̱o̱r jɛ nɛmɛ dee yɛn luɔcä. Kɔ dämɔ yic wi̱cdä ki ŋɔ̱ɔ̱ŋ a lɔŋ rɛy lɔcdä. Because ko̱r mɛ mi cɛ jɔɔc ɛn ɛn ɛ ko̱r. Government kɛnɛ IO. Ɛŋu lɛl yɛn, ŋu lɛl ɛ ɣal bok kɛ jɛ mɔ, bok kɛ thukni, bok kɛ duel, waŋ a gaat, näk kɛ gaat kɛ rɛy nhial, kä cɔl yɛn ɛn ɛmɛ i̱ ko̱r kumɛ. Ɛ reason ɛmɛth. Cä gat kɛl mi cin ciöt bi lath mi raan kumɛ ca yɔt kɛ ca go̱r bi ruac kɛ cɛ, ca thiec ɛn ɛmɛ mi ci jɛn ɛmɔ, cɛ gaŋ ni telephone, kɛn ɛ luɔc mɛ tɛn. The reason cɛ luɔc kɛ jɛ ɣöö thilɛ answer. Thilɛ answer di. Kɔ ya thiec gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ. Cɛ jiɛk ɣöö nɛnɛ dee ran kumɛ dee ran support. Kɛ kumɛ ci kumɛ jan kɛ ra kumɛ dan kɔn diaal. Mi jɔcɛ kɛ ku kumɛ kui̱c support. Mi jɔcɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ji̱ ran kumɛ kɛ la thɔk. Ɛŋu? Cu wä luny ɛ lar ɣöö nɛnɛ nakä gaatkiɛn, waŋkɛ, mɛ man planikiɛn, thul biɛlikiɛn, kɛn diaal thuɔ̱kɛ kɛn diaal a thil ram kɛn mi cual i̱ Nuäär. Kä te general Nuäär te kɛn kɛl kɛ jɛ. Kä ci kɛn jiök ɣöö nɛnɛ ji̱n min lätdi mɔ ciɛ thuɔ̱k. Kɛ kɔn ci kɔn näk ni Nuäär kɛn diaal. Tɛt kɔn ko̱r kɛ IO. Mi guic yɛn nɛmɛ ciɛ ko̱r döör. Bia kulɛ ŋa̱c nɛ i̱ ko̱r döör. Kɛ ko̱r döör bia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ mi ci raan lar nɛnɛ bä ciɛ mɔɔr bä kɛ thuk. Kä ti̱t thi̱n gua̱a̱th thilɛ mi lar. Kä jɛ nɛn gua̱a̱th nɛɛni ji̱ ji̱n Uncle Bol Brown. Lat yɛ gua̱a̱th nɛnɛ yɛn Nuääri yɛn wi̱cdun ti lɛt. Go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dee Nuääri dee kɛ näk, Nuääri dee kɛ lɛl nɛnɛ. Aw. Gaatku tekɛ ka Addis Ababa gua̱a̱th. Mi ci jiɛn la te ni rɛy Nuääri. Do̱ru cieŋ jiäk ni ciɛŋ la ti rɛy do̱ru. Whatever cieŋ jiäk kɛ di cieŋ lät kɛn mi jiäk di ciɛn. La wi̱cdɛ la ca yic ɛlɔ̱ŋ. Do̱ru ɛ do̱ru. Guys, do̱ru thil gua̱th dɔ̱ŋ bo̱o̱th thi̱n. Do̱ru cieŋ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Te gua̱th thi̱n kɔn ɛn ɛmɛ gɔaa. Kɔ mi kui̱ do̱ru kui̱ la challenge, kui̱ challenge ni rɔɔdu bä. Mi kuäthi do̱ru kuäthi ni rɔɔdu. Ŋa̱t dee ji̱ respect ɔ. Ji̱ ram mi kui̱ kuaŋ ni do̱riɛn. Irun puɔ̱ny ni gua̱n tɛɛr bɛ ŋa̱c ɔ, kä ram mi kui̱ kuaŋ ni do̱riɛn. Dee kɛn cɛ kɔk run. Cɛ ji̱ bi luɔth. Thil duɔ̱ɔ̱p dee ji̱ luɔth kɛ jɛ. Ko̱nɔ. Mi nhɔk Kuoth ɛ dɔ̱ŋ bi Kuoth ɛ lɔcdun bia lɛ car bia lɛ guic nɛnɛ Nuer community di̱t ni jɛn. Kä min jek raan. Kɔ Nuer community thil gua̱ bo̱o̱th thi̱n. Bi li̱w bi gatku bikɛ dɔ̱r rɛy Nuääri. Go̱o̱r nɛnɛ ba ilɔk kɛ kiɛ ba lɔ lar nɛnɛ guur nɛ jɛ Nuääri kɔn betray kɛ yɛ Nuääri kɔn lɛl nɛnɛ jɛn go̱o̱r yɛn. Ci ji̱n Uncle Bol Brown la dak guɛy ci go̱o̱r di ruac kɛ thuɔ̱k. Mi ci video rɛ ci jek kɔ la video ni kä lak a jek. Mini duŋ wä luny, mini luny ni. Ɛnɔ, mi lar wä luny jɛ wä nɛnɛ, nak gaatkiɛn, nak mänkiɛn, mi te wä luny tëëk kɛ cuɔ̱ŋ. Kiɛ right duɔ̱ɔ̱p dee kuɛn kɛ jɛ mɔ. Kɔ ki̱ni bä raar bi bä lat wä luny mi ci lɛ lɔ, mi lat di mɔ ciɛ thuɔ̱k. Ɔ mi yɛn ko̱r tɛɛr yɛn mɔ, go̱r yɛn ɔ bia gaat kɛ nɔk kɛn man kɔ, kɛ män kɔ, ci ni lɛ te kɛl kɛ jɛ. Ŋäcni ni ɔ ko̱r mɛ ko̱r kumɛ. Ci ni ŋäc ɔ nɛnɛ bia bä näŋ ni. Ŋu cia go̱r bia lar. Gat dee ju thil kuäär kɛl kä kuäär South Sudan diaal dɔ̱ŋ. Ŋu ca yɛ näk, ŋu ca yɛ yiɛn, ŋu ci tekɛ thiec yɛn. Dee kɛn thil ram lar dee bä raar. Ɣöö bɛ bä lar nɛ mɛ ciɛ thuɔ̱k mi cia lar ɔnɛ. Kɔ kɔn nyin kɔn ka ɣöö ci nyin kɔn ka ɣalɛ. Ɣöö nak gaatkiɛn. Lɔɔr kä thuɔ̱k kɛ kɛn diaal a thil ram pal kɛ. So wɛɛjɛ ci car mi gɔaa. Ciɛ nan a lar ciɛ min dɔ̱ŋ di lɔŋ. Ciɛ Mister Ray Nyakier, ram kɛl mi te dhɔr ri Gambel. Ŋa̱c jɛ lɔŋ ci ni jɛ bɔ in person. So guɛy jɛ wä nɛnɛ wun lath do̱run nhiam. Ci ti la kɛn a thuk. Ŋot bia jarɛ do̱run. Cäŋ ci mal ben kä South Sudan ci mal ben wi̱neth. Min ca lat ca pal kɛ ruic. Cua guic ni runkun cikɛ thiak cikɛ kuɛ̈ɛ̈, cikɛ kuɛ̈ɛ̈ kɔ maybe te mi wi̱i̱ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lɔ̱ŋ. Bɛ kɛn ti dɔ̱ŋ. Ci dɔ̱ŋ mi wi̱i̱ te la teki almost 30 years kiɛ 40 years maximum. Ji̱ 40 years mi wi̱i̱ ŋut teki dɔ̱ŋ bi lec ku bi raar dɔ̱ŋ ci ruac bi lɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ bi dɔ̱ŋ ni ji̱n lɔ̱ŋ. So cua gatkun cua kɛ moc riɛk. Cua gatkun cua kɛ bäny ciɛn. Cua gatkun bäny rɛy riɛk rɛy do̱r nuɔ̱ɔ̱rɛ. Kɛ gatkun kɛn bi lɔ cuc kɛn bi riɛk lɔ jɛk. Kɔ ti lɛ diɛn kɛ ti tɛ bäny yɛn kɛ gatkun cia bäny kɛ rɔɔdun kɛ life dun te thuɔ̱k. Lialɛ car kɛ kui̱ gankun. Kɔ do̱r nuɔ̱ɔ̱rɛ nɔmɛ di̱tɛ. Do̱r nuɔ̱ɔ̱rɛ thilɛ gua̱ bo̱o̱th thi̱n. But ji̱n bi li̱w bi jiɛn. Bi gatku bik lɔ doth. Gaatku kɛn ŋot kɛ tëk tɔ, kɛn ŋot kɛ life tɔ. Ɛ te ci rial life ganku kä. Yɛr yɛn life gankun. Ko gaatkun run kɛn bi lɔ cuc ɔnɛ. Ko yɛn ci tëkdun kiɛ gua̱a̱r dee yɛn cuc kɛ gua̱a̱r dee yɛn nyin ku lat kɛ jɛ cikɛ thuɔ̱k. So ɣän ci ri ŋa̱l a ruac thin nyin South Sudan. Lɛ̈ɛ̈l com ni yɛ ko dɔ̱ŋ, maybe dɔ̱ŋ bi run liŋ, mi liŋ, bi lɛ guic nɛnɛ ci mi guɔ mi lat dee kɛ nɛɛk ɛmɔ. Rɛw dee nyɔk, Riek Machar ɛ wut kɛl kɛ ruadɛ. Ji̱n mi ti̱i̱ kɛ mi lo̱k kɛ Riek Machar ci lo̱k kɛ Nuäärä diaal. Ci dee wi̱c kä wä nɛnɛ dee Nuäärä dee kɛ thuk, dee kɛ bok kɛ chemical, dee kɛ näk, dee kɛ waŋ, ɛ bi ɛ nhɔk ɛ bi kɛ support. Mi gaŋ ni ji̱n kɛ Riek Machar a ti̱i̱ kɛ mi lo̱k kɛ Riek Machar kiɛ ti̱i̱ kɛ mi lo̱k kɛ IO. And I don't care about lo̱k kɛ IO, lo̱k kɛ Riek Machar. Thilɛ riɛk kɛ jɛ. But ɛŋu nhɔk yɛn ɛn nak kɛ gaat ɔ kɛ män kɛ ɣa̱a̱l ti kän wä ko̱r ti te dhorikiɛn. Barkɛ kɛ kɛ bɛ kɛn cia lat ɛn ɛn ɛmɛ lät yɛn ɛmɛ jiɛk. Okay. Tëëkɛ video mi ci bä rak rɛy ji̱n Bol Brown ci lat wä nɛnɛ. Tëë ni ri ca näk kä thiec ji̱n mi ci IO cɛ ŋa̱t kam raar cɛ report kam raar ci kumɛ cɛ ben jɛ na ben näk ci bä lat wä nɛnɛ dɔ̱ŋ. Ɛ kumɛ näk na kɛ la ciɛ dɔ̱ŋ ki̱n ɛ ŋa̱c wä dɔ̱ŋ da̱a̱ kumɛ ki̱n ɛ ŋa̱c dɔ̱ŋ da̱a̱ IO kɛn da̱a̱ rɔ gua̱th rɔ ci ŋäc thi̱n. Kuan päl nɛ tɔ dɔ̱ŋ da̱a̱ IO näk kɛ mɔ kɛ dɔ̱ŋ da̱a̱ kumɛ näk kɛ mɔ kɛn nɛ tɛ kä thiec ji̱n ti ca kɛp. Kä gaat ti waŋ kɛ kɛ rieny nhial ɛŋu ci lar kɛ kui̱diɛn näk kɛ kumɛ wal näk kɛ IO, näk kɛ IO wal näk kɛ kumɛ. Gaat ti bok kɛ kɛ rieny nhial ti waŋ kɛ raan a ba raan waŋ puɔ̱nynɛ kɛ li̱w kɛ rieny nhial kɛ chemical män kɛnɛ gaat. Kɛ dɔŋ mɛn ɛ guurikun. Mɛn ji̱n puɔ̱ny ni ji̱n Bol Brown mɛn guur mi dee ji̱ dap waŋ kɛ jɛ kɛ chemical. Kɛ gaat ti tiɛn ti dap ti ri̱c ni gan wut kɔn. Tin ti dap la ji̱n puɔ̱ny ni ji̱n Bol Brown kä ŋut kui̱c support. Ŋut bä kɛ ji̱ IO waŋ kɛ tɔ. Ŋut bä di support kum cɛ jɛ nɔmɔ. Which is mi kui̱c support kum cɛ jɛ nɔmɔ. Dee i̱ question kɔn nɛ ɣöö ji̱ Nuäär ci 110%. La ti kɛ question mark tɔt kä te mi ci yɛn te lɔc kɛ diw. Ɛn cäŋ ta̱a̱ kui̱ gua̱n tɛr kä guɛcɛ jɛ gua̱n tɛr cɛ naŋ duɔ̱m dɔ̱ŋ la cɛ naŋ kɔn nɛ thuk ni nɛɛkä. Dee rɔɔdɛ wɛl already. Ku ŋa̱c jɛ wen nɛ kä thuk yɔ bɛ ben jek. Kɔ yɛn nɛy diaal tɔ̱ ti te kä kumɛ kɛn diaal te kä kumɛ South Sudan kɛn diaal lɔnɛ ki te kä system ɛ tekɛ tɛmɛ te yɛn guam mɔnɛ kɔ te nɛy kun tekɛ thi̱n. Mi thil mi cual i̱ Nuäär cia dee te guam. Dɔ̱ŋ ca yɛ dee muc kɛ gua̱a̱th. So like mi ci tiɛm ni nɛ lɔcdä, I feel like nɛnɛ dee lat. Kä ca lɔ guic ɔn ɛn dɔ̱ŋ bia rɔ̱dun lɔ jiɛk mi käp yɛn thi̱n kiɛ bia lɔ guic nɛnɛ cɛ gua̱a̱ yɛn i̱ di ku kumɛ support. Nɛmɛ ruacɛ kɛ nɛy di te kui̱ kumɛ. Ci ruac nɛn ɣöö päl kumɛ, ci ruac nɛn te nɛmɛnɛ. Min kuɛnɛ ko̱n nɛnɛ min yɛ guic la ji̱n. Ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r döör kiɛ ɛ ko̱r kumɛ la thok. Kɔ yɛn ɛ dee kua use ni yɛn nɛnɛ canɛ kumɛ canɛ yɛ gaŋ. Ci mi lal Ezekiel lo̱lɛ nɛnɛ mi ci kɛn ben dee kɛn kɔn juɔc raar. Which gaŋ yɛn power, gaŋ yɛn ɣöö ca yɛ bi ben juɔc raar. Okay. La person riɛkdun kɛ Riek Machar cia nöŋ Nuer community. Cia Nuer community guic la Nuer community guic yɛn ɔ Riek Machar kɛ rualɛ. So konɔ dee go̱r ɛ gua̱a̱ ɔ nɛnɛ dee lat Bol Brown kä dee lat ni diaal in kɔn tin te kä kumɛ South Sudan kuɔth dee kɛn ɛ guic. Min dɔ̱ŋ riet ɛ wek ɛ ni diaal in la Nuɛri ti te kä America gua̱a̱ kɛɛliw, ti te kä Africa kɛɛliw. La mi lurɛ rɔɔdɛ. Mi lurɛ rɔɔdɛ. Lɔc mi dɔɔŋ yɛ la thuɔk yɛn ɛn ɛ ji̱ Nuɛr. Kä nhɔk Nuɛr la thuɔk, nhɔk Nuɛr community kiɛ nhɔk do̱r. La yɛn ɛ mi guic i̱ ram mɔ nɛnɛ kui̱c betray lo̱k do̱r. La support la ja wuc kɛ jɛ. La support la ja wuc kɛ jɛ. Yɛn te yɛn nɛnɛ wiee yɛn nɛnɛ, Bol Brown cɛ nɛ mi lɛl nɛ. Bol Brown kueth na. Bol Brown cɛ nɛ mi lɛl nɛ. O Bol Brown bɛ cop guam mɔ nɛ Nuer community. Okay. Kɛ Nuɛri lɛl mɔ. Mi ji̱ Nuɛr la thuɔk ɛ walɛ lar yɛ Nuɛr. Di wä. Di yɛ tuany. Di Bol Brown di yɛ unfollow. Amäth. Thil mi go̱o̱r ɛ kueth Bol Brown. Thil mi go̱o̱r ɛ nɛnɛ gak kɛ jɛ. Mi go̱o̱r ni cap kɔn la kueth ɛ kɛ mi la go̱o̱r ɛ bɛ ran ba tok dɔl kɛ ŋu ŋu. Di gɛ lɔ liŋ guam dɔŋ. Kɛ ram ram go̱o̱r ɛ nɛn dee do̱r dee nɛ. So nɔmɔ jɛ lat la ran a lɛt yɛn diaal ti kä America, ti kä Africa. Bi unfollow ni jɛ mäth. Bi rɔ wä jɔ pecdɛ. Ci ji̱n bia friend dɛ. So jɛ lat la lat kɛ mi guur ɣän ɛn tëë ko̱r kä ti raar. Ci Bol lo̱k nyin Bol Brown kä ŋut guurɛ kui̱c ɛ Polo. So nɔmɔ ɛ ko̱r dɔŋ nɔmɔ. Ji̱n mi gui̱cɛ ji̱ Nuäär la thok dɔŋ lɔcdun Nuäär. Nɔmɔ di ɛ wä la lät. So mi ci gui̱cɛ nɔnɔ gui̱cɛ kui̱ ɛ Polo Bol Brown jɛ nɔ nhɔk nyin kɛ. So thil mi dɔŋ. Just kui̱ an Polo ni jɛ. Mi kui̱c la dee la ran an Polo di kiɛ ran an wuɔc yɛ di di ram mi dɔŋ thiec dee dun dee niɛt. Di ran wuɔc. Cɛ da friend. That's the easy way. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛn ɛn dee kɔn la lɛt. Kä mi ci jɛn mi nhɔk yɛn, nhɔk yɛn liɛŋdiɛn. Kä kɔn Bol Brown ci lɛ bɛl. Kä la lat ɛn ciaŋ ki bi kueth kɛ duɔp dɔŋ cɛ jɛ kɛ bi kueth kɛ jɛ mɔ. So jɛn mi ci jɛn nɔmɔ go̱o̱rɛ dɔŋ dee lat yɛ mɔ. Min dɔŋ. Wek kä nɛy diaal ti te kä Gambel. Okay. So nɛy ti tuɔk rɔɔdɛ nyɔk ɛ luɔr. Okay. You guys pay attention. Wala riɛk dan di̱t ɔ mi a ran la duɔr. Wä riɛk mi nɛn ɛ Gambel cɛn ŋäc guɔm dɔŋ. Nɛnɛ jɛ kä Gambel kɛ ruɔdɛ kɔmɛ la ran jiök kɛnɛ nɛ. Nɛ mɛ bɛ tuɔɔk bɛ kɛn ci bi la lät. So can rɔɔdan tit. Okay, mɛ tɛ guur mɛ bä la ri yo can rɔɔdan tit. La nɛ ti tɛ kɛ preparation mi di̱i̱t ci bini kɛn. Kɛn kɛ dual. Rial kɛn rɔɔd ni kɛ ko bi kɛn a tɛŋ mi dɔŋ bi lɔcdan lɔŋ bi jiɛth bi kɛn a lat. Okay. Mɛ kan min bɛ raar kɛ jɛ mɛn cin a go̱r bä bɛ raar baŋ like mi thilɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Okay. A walɛ ji̱ kɛn duɔl yɛn ji̱ kɛn cɔl kɛn ila duɔl wi̱c guan wän kɛ la ji̱ team kɛn kɛ ji̱ secret wi̱c jɔk gilɔ. La plan yɛn dɛ wän ɛn to change the regime. Okay, to change the regime wän ɛn ba Gambela ba lɛ la thilɛ security mi gua bi federal government bɛ cu interfere ba mi lat kɛ ba cu lat. So jɛn lɛ rɔɔdɛ jɛn step ɛ tekɛn thin ɛ dɛ ko jɛn step ɛ tekɛn thin. Kɔn Nuer community kɛɛliw ti tek Gambela ki tek Ethiopia. A te ji̱thɛ dun kɛɛliw ti rɔɔdu kaŋ rɔɔdu gua ti thin. Tuɔk kɛn duɔr nyɔk ɛ tɛ ɛn gua bi kɛn tuɔk jɛ mɔ ko ci kɛn duɔl kɛn tuɔk bɛ bɛ raar any time dɔŋ cɛ mi cɛ liɛŋ ba lar yɛ kɛ duɔp dɔŋ ba lar yɛ kɛ jɛ mɔ. Bi rɔɔdu cu rial kɛ gua ti thin ki bi cu guic ni bi rɔ gaŋ jɛ bɛ cu gua kɛ jɛ. So jɛn mi ci nɔmɔ bä kɛ kɛ jɛn cɛn walɛ kɛ kɔn dial. Canɛ jɛ share kɔn iti 100 tɛ wi̱c. So bi ram mi liŋ duɔl bɛ wä liŋ. Bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. An dämandun Mak Thiaŋ. An ban lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn.